Hello ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaia da·alni gitalgipa video-na. Da·alni video-de an·ching 25 ja 7 2024 tarikna an·ching video-rangko tarianggen aro number-rangkoba nianggen ripengrang. Ripengrang, na·simangko mitelpilanirang donga, na·simang video-rangko skip ka·nabe aro number-rangkoba anga bako maidake kal·na aganatenga, aganatjaenga, na·simang ma·sina gita man·jawa. Unigimin video-ko skip ka·gija niangpaode na·simang sakantikon mitelbegen ripengrang. Dagenbana pilakna skangba angni na·simangna uiatanide ian ong·enga aro mitelani na·simangko mairong pilak angni ka·tong gisik gimikchi mitelani ong·enga ripengrang. Anga na·simangni ka·sae support ka·anichi indita anga number-rangko success ong·atna man·jagenchim ong·oba anga video tarigija channel-rangko galchipna am·pilahachim, indiba angna ka·sae angko didigiparang, angko encourage ka·giparang, angko dal·atgiparang dongamo. Bisongni a·sel aro na·simang sakantini a·sel anga da·alo bang·pajaoba na·simangni ka·sae donation ka·a gita anga skanggipa changna YouTube-ni tangkako ra·chake nikpaha, dagenbana na·simang sakantikon anga mitelna gita kusi ong·a. Aro uandake na·simang support ka·angkubo, man·a dipet anga direct number ong·atna man·pajagenchim ong·oba house-rang aro ending-rangko bisongni kal·baenggipa tricks-rangko isape nigrike nigrike mingbana na·simangko anga chu·sokgipa ong·atna gita joton ka·enga. Uandake da·alni bakoba an·ching chu·sokangna gita man·aha. Skanggipa kal·aniode chu·sokangaha, indiba gnigipa kal·aniode video-nide chu·sokjajok, indiba je jemangan angni Facebook group-o dongachimo. Public group, private ong·ja, private-an dakanga, ua ong·jaode an·chingni post ka·anirangko uarang gipin jatrang, counter-ni mande daka dakgiparang haitan nikode kal·aknaba donga gutirangko ine mingbana anga private dake dona, inde mingba re·baemana join ka·na gita man·a. Uanode anga second round-na 01, 81, 61 aro 51. Ia number 51, 51 oe, ia number ge·briko anga post ka·e on·enbana second round-oba chu·sokangna gita man·aha da·alni bakode. Bilongen nambeaha, dagenbana ripengrang, na·simang support ka·angkubo, na·simangni support ka·anichisa anga da·alo indakgipa bang·pajagenchim ong·oba, na·simangni dakchakanichisa anga first payment-ko man·aha. Anga YouTube-koba mitela aro na·simang sakantikoba mitela ripengrang. Dagenbana result-rangko an·ching niangjanaha. Da·ode, knalna angni ba 25 tarikna angni isapaniko na·simangna anga mesokatna. Iakon an·chingde noko dontaina nangao ga·akaenga angni isapni gita. Ianti aro mejantini kal·baengani tricks gitade 5 aro 0-ko noko jakkalna nangtaiao ga·akenga ripengrang. Indiba batanggimin mija skanggipa antiniko bisongni kal·aniko isapate niani gitade an·chingde 1 aro 6-ko jakkalna nangskaenga ripengrang. Video-ko skip ka·ongode ma·sijawa. Kal·na nangenggipade, je jerangan house-rangko block ka·e kal·achim, 5 aro 0-ko block ka·bo, nokko block ka·e jakkalbo. Indakenbana 1 aro 6-kode block ka·nabe, indiba nang·ni ending man·gipaming done kal·skabo ripengrang. Ong·ja ong·ode iako ge·briko block ka·ata ong·ode lap dongjawa. Beben nabaode adha man·gen, katana katana 400 bon·ode 400 ganda lapde dongde donggen, inde mangba tangka bang·e bon·ange nikgen. Unigimin house kal·giparangde 5 aro 0-kosan kal·aibo. Indakenbana taridape 1 aro 6-ko nang·ni ending man·gipaming done kal·skabo ripengrang. Unode chu·sokgipa ong·telaigen. Je jerangan skip ka·genchim uamangde ma·sirikjawa. Debongba skip ka·gijagiparangna na·simangna anga name talatenga. Ia 5 aro 0-kode block ka·aro house-o block ka·e kal·giparangde house-o block ka·bo. Ending-ode nangjawa, house-osa block ka·aibo. Indakenbana 1 aro 6-kode na·a nang·ni ending-ming done kal·skabo. Iano ni·en re·bataigen, jokjawa angni isapani gita aro bisongni kal·baengani gita tricks-ko nigrikemingbana anga tariatenga ripeng na·simangna. Indakenbana da·ode ending-o done kal·nagipako na·simangna mesokatenga. Ian angni isapani gita 3 aro 8 ong·enga ripengrang. Ianiko an·ching direct kal·genchim ong·ode 53, 58, 03, 08, aro 13, 18, 63, 68 ia number-ko kal·na nanggen ripengrang. Iano ming chet number ong·kategen, iko tariatgenchim ong·ode. Andakenbana iakoba na·song tarie kal·na gualna nangjawa ripengrang ne. Andakenbana na·simang ma·sirikgenok ine anga ka·donga. Jemangan 5 aro 0-ko house-o block ka·aha, na·simangde ia 53, 58 dakede kal·na nangskajawaha. Indiba maidake kal·na nanggen, 13, 18, 63, 68 ia number-kosan na·songde kal·na nangaigenok. Na·simang ma·sirabo mo. Dakenbana da·ode an·ching niangna minggipin number-rangko anga mai mairangko hisape man·ahachim uko niangskana da·ode. Direct dake an·ching kal·bagenchim ong·ode ian iako kal·na nanggen an·chingde ripengrang. 53, 58, 03 aro 08. Iako direct-ko done kal·genchim ong·ode kal·na gita man·gen. House-na hisapo ian 5 aro 0-ko man·aha jokona. Indakenbana ending-na hisapaniora 3 aro 8-ko ending-o man·ahani gimin direct kal·aode iakosan kal·na nangaigen. Na·simangni hisaprang baksa meligenchim ong·ode 25, 30, 50 uandake jedakeba na·simang kal·na gita man·gen. Indiba guarantee ka·na man·ja mo, Shillong teer number-ni giminde. House re·bagiminkon damdam kal·aiani gimin, ending re·bagiminkon damdam jakkalaiani gimin agana gita man·ja. Dakenbana ia bisongni chart-ni gita hisapanio anga iako man·ahani, 5-ko noko, 0 aro 5-ko noko, 3 aro 8-ko ending-o man·ahani gimin na·simangna anga iako on·atenga. Indakenbana bisong da·ode date-ko jakkalbaenga ripengrang, date-ko tarik da·alde 25, 25-niko sandimgenchim ong·ode 2 aro 7 man·a. Na·simang iako mangba ending-oba jakkalna man·gen. Ending-o house-o na·simangni hisapanirang baksa donemingna jakkalna man·gen. 2 aro 7-ko ripengrang ne. Na·simang name dake video-ko knatimbo aro an·tangtangna ending aro house-rangko bikotemingmana tarie kal·bo. Kattana gita anga da·o 50-ko na·simangna on·atengahaba mo. 50-ko na·simangna on·atengaha, na·simangba 5 aro 0-ko man·paia ong·ode 55, 00 dake kal·na gita gualna nangjawa. Mainanoba biaba 5-kon man·enga, angaba 5-kon man·enga ine ingmana dongenchim ong·ode, by chance 55 ba 00 dake kal·ata ong·ode, an·chingni ama galaona sokgen. Uni gimin na·aba 5 aro 0-kon man·paia ong·ode, 55, 00 dake kal·na gualskana nangjawa. Ripengrang da·ode 2, 7-ni gita an·ching niangna. Bisong 2 aro 7-ko house-o jakkalba ong·ode, an·ching 24-ko kal·gen, 24-ko kal·gen. Haida repeat-e 29-de re·bapiljanaba donga. Uni gimin an·ching 24-ko kal·aigen. Uni ja·mano ia 7-nikode 74 aro 79-ko an·ching kal·skagen. Dakenbana da·si na·songna anga aganataha, 16, an·ching 16 mane 1 aro 6-ko bisong jakkale house-o kal·bagenchim ong·ode. Ian da·si na·songna anga mesokatahaba mo 13, 18, 63, 68. Ia 6-ko name tariatna, saobarangde skip ka·giparangde ja·manode ma·sijawa. 63, 68. Iako kal·na nanggen ripengrang. Minggittam, aichi mingbri, minggittam, mingsni, ming 11 gapangaha iaming maksanade. Dakenbana ripengrang na·simangni hisapanirang baksa donggenchim ong·ode, ianikoba hit ka·e kal·ataibo. Ino mingbri, mingsni, ming 11 gapangaha aro angni hisapani gita aro bisongni kal·ani gitako anga tariate nitana minggni minggittamrang ne ripengrang. 1 house aro 6 house-niko kal·dapna nanggipade ian dake ong·gen ripengrang. 1 house-niko an·ching da·sio 13, 18-kode kal·aha, uni ja·mano 12-ko kal·dapna nanggen. 6 house-nikoba ian da·sio an·ching tariaha 63, 68 aro 67. Iano anga tarie dimataengjok, dakenbana 2-ko house-o donjaoba ong·genkon anga da·o na·simangna tariatna 24-kode kal·bo, dakenbana 24, 22, anikode 72, iako kal·dapo, 24-ko kal·nabe ripengrang. Ia 24-kode kal·nabe, andakenbana 74-kode kal·taina an·ching. Guti bang·ja ripengrang. Anga lekkao sejanigimin bana maiba Na·simangna ek ek tariatna maibaja anga lekkarangko jakkaljanigimin ne ripengrang, na·simang ma·sisretpanabe anga jekon na·simangni mikkangon anga tarirang mesokna jokanaba, unigimin na·simang ma·sichakenga gimikan. Ia 24-ko kal·gija, 74-ko kal·skabo, 79-koba, 79-kode kal·jaoba ong·genkon. Ia minggniko kal·nabe, ia 22, 72, 74-ko kal·bo. Unigimin nambar bang·angjawa, skanggipao mingbri, gnigipao ian uniko an·ching 24-ko galaha jokanamo, 74-kosan ra·aha, 72, 74. Inoba ian mingsnisan gapangkuaenga. Mingsni uni ja·mano na·simangna anga 6-niko tariataha, 6-niko tariatgenchim ong·ode ming 6, ming 13. Iaming ian ming 6-san gapangtaikuaiamo. Unigimin iade kal·rong bewal gita ming 16 gutisan ong·kataianigimin. Na·simang anga na·simangna kal·chongmotna nanggipa jekon chart-ni gita isapbo 5 aro 0 aro 3 aro 8. Iakosa 20, 30 dakerang kal·aibo. Uni ja·manode uachi angni gipin nambar ong·atgiparangkode gong 10 ba gong 5 dakerang cover ka·skaibo. Apsan dake 5 aro 0-ko house block ka·giparangde block ka·bo. Indakenbana 1 aro 6-kode na·simangni house aro ending-rang mingsa done kal·angaibo ripengrang. Indakenbana an·ching video-rangkode inon matchotatainaha. Angni nambar man·gimin ba isapgiminrangni rangsan ong·aiamo. Indakenbana bilsade na·simang sakantikon mitela aro na·simang angna dakchakna gita na·simang subscribe ka·gija ong·ode subscribe ka·e donatbo. Aro uandake notification bell icon-koba all ingipa sikdebatbo, jedakode angni video upload ka·ata mingantiko nang·ni phone-ona sokana gita man·gen ripengrang. Aro uandake nang·ni ripengskarangna share ka·achiba angko dakchakpaode, support ka·ode mitelbegen. Aro nambarrang direct nambarrang ong·jagenchim ong·oba angni house on·anirangko na·simang nigrike ba ending on·atanirangko nigrikenbana nang·ni house ming ending ming tarie kal·na gita man·gen. Direct nambarrangko indita dakangkang na·simang miksongnabe. Direct nambarode bang·bata salon fail ong·aia, indiba house aro ending ukosa na·simang miksongbo, indiba house aro ending man·ahani giminbana house-kora ending-kora nimanjok, nengmana video-ko skip ka·gija bon·a ona kingking nie dakchakpaaniko on·paode na·simang sakantikon mitelbegen. Ian dake da·o an·ching video-rangko dontongainaha, sakantikon mitela aro sakantinan best of luck.